Oeddech chi'n gwybod bod ni wedi ffilmio 106 o raglenni hwb? A dyma raglen 107, raglen olaf 1. Ie, dyma beth yw'r rhaglen heddiw. Philip Moore ydy'n dysgwr yr wythnos. Mae Jack a Wen yn ôl yn y 80au. Mae'r plant byhanwyl yn disgrifio'r prif weinidog heddiw. Connie Fisher ydy ein gwestai arbennig ni heddiw. Mi fydd Annie Saunders yn dangos i ni beth mae hi'n wisgo heddiw. A bydd Wynne Evans yn siarad drwy het fel arfer. Be am i ni ddechrau'r rhaglen hefo dysgwr yr wythnos? A heddiw, y dysgwr ni ydy Philip Moore. Iawn, rwan mae o'n dod yn wreiddiol o Barbados. O, neis. Neis. Ond rwan mae o'n gweithio fel meddyg neu doctor yn ysbyty Gwynedd. Philip Moore ydw i, a dwi'n llawfeddyg ymgynghorol yn ysbyty Gwynedd, a dwi'n arbenigo yn clust, trwyn a gwddw. Eich gwddw, mae o'n well, rwan? Iawn. Sych a fi'n tagu. Oce. A sychu. Eich trwyn, mae o'n blocio? Yndi, ac yr rhedeg yn bryd. Dwi'n dŵad o Barbados yn wreiddiol. Mae Barbados yn ynys bach yn y môr Caribbean, a dwi wedi symud i'r Prydain 1996. Dwi wedi gweithio yn Mhrydain ers about 13 mlynedd, ond dwi ddim yn gweithio yng Nghymru erioed. Oedd gen i cyfle am weithio yma yn 2010, a dwi wedi dysgu mewn cariad efo'r lle. Dwi wedi dysgu Cymraeg ers mis Hydref yn 2010. Y peth anodaf yn dysgu Cymraeg ydy y treigladau. Wel, dwi eisiau dysgu Cymraeg am dwy reason. Un, dwi eisiau y challenge. A dau, dwi'n meddwl bod yn da iawn am siarad efo'r cleifion yn ei iaith. Fy mwriad i ydy bod yn rhugl yn y Cymraeg yn fian. Pam dwi eisiau ymlacio, dwi'n hoffi chwarae golf, a dwi'n hoffi chwarae tennis. Dwi'n chwarae golf ar clwb golf St Daniels o Mangor, a mae'r golfwr yn helpu fi yn rhegi yn Cymraeg. Dwi'n hoff iawn edrych ar y teledu. Fy hoff raglen i ydy Q, achos dwi'n gallu deallo, a hwb, of course. Mi welach chi wedyn. Diolch yn fawr chi, sir. Diolch yn fawr, Philip. A diolch yn fawr i'n holl dysgwyr yr wythnos a'n dysgwyr ni o dramor. A helo a tata os ydych chi'n gwylio. Dalwch ati. Reit te,
beth am i fynd yn ôl i'r 80au, efo Jack a Wendy ac mae'n amser brecwast. O, dwi'n caru 80au. Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwynol. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go ger chwyndrobl Llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Sydd oren, Jack? Yeah, please. A toast? Blasus. Mwy uwd, Jack. Bacwn. Beth? Bacwn, Wendy. Na, dim bacwn nawr, Jack. Uwd. Bacwn, Wendy! Na. Dwi ddim moyn uwd. Na, bacna. Dwi ddim moyn uwd. Uwd. Bacwn! Uwd. Bacwn! Uwd. Bacwn! Uwd. Bacwn! Ah! Oh, Jack. Jack. Oh, Jack. Gafi uwd, Wendy. Dau docyn i Sbaen, Wendy. Ti a fi. Sbaen? Oh, Jack. Yeah. Sbaen. Ond bydd dy galon di'n okay? Os wyt ti gyda fi, bydd fy nghalon wrth ei bodd. Oh, Jack. Cut. Diolch beth am hynny. Mae uwd dros yn rhowsus i gyd. Dysgu'r iaith yn 87. Oh, Wendy. Treni. Treni. Right de, amser naw am plant bach cute. A heddiw, maen nhw'n disgrifio y prif weinidog, Prime Minister. Na, Hello! Be mae hynna feddwl? Boi sy'n dechrau yn llyfrau. Sy'n gofio? Barack Obama. Na. O, Prydain. Carwyn Jones. Prif weinidog a Prydain. Queen rhywbeth. Queen Elizabeth. Elizabeth Na, David Cameron. David Cameron. David Cameron. Fi cytuno gyda ti yn ydw. Prif weinidog Cymru. Mr Jones. Mae Carwyn Jones. Ie, Carwyn Jones. Maen nhw yn trial fel sorto mas beth sy'n digwydd mewn rhyfeli fel Afghanistan a Iraq. Rheolwr United Kingdom. Mae fe MP a mae House of Parliament, mae helpu'r gwlad, mae fe Eastern Office fo, yn ei gwaith. Cwmpo mas yn Parliament. Darllen llythyron. Dod o fel syniadau newydd a mae eisiau fe ateb lot o cwestiynau. Neu dewisiadau dros y wlad. Ie. Gwneud lan rules. A mae eisiau fe foto. Swn i'n banio pobl yn gadael cwn o gwneud gwastraff o flaen tu chi. Lle mewn i mamed dawnsio o'r agos o 5 metr at ei blant. Rhoi fi'n prif weinidog, fel bod ni'n lle loads o pethau cool. Why not? Gwerthu llai o pacedi o sigarets. Pawb i dysgu sut i siarad Cymraeg. Pawb i mynd o gwmpas ar hoverboards. Ice cream shops yn bob man. I fi'n ia am dim. McDonald's i gyd i fi. Aros lan i pa amser ti moyn. Aros lan. Fe fi'n gwneud hynna nawr, felly byddwch chi'n gallu cael partïau pob nos. Neu siwr cameras yn bob man, neu siwr os beth yn cael ei ddwyn, neu yn cael ei myrdro. Ag... Arall. Munud o
ysgol, mond ar dy llun munud o ysgol. Mae'n pwynt o ti'n mynd i mewn. Ti'n mynd i mewn, ia? Helo, mae golwch yn canu, ta, hynna sy'n pointless. Fydd dim ysgol ar dy Sadwrn, dy Sul, dy Llun a dy Iau. 9 tan 1 munud wedi 9. So ti'n mynd i mewn, ia? Ti'n cerdded i mewn, A wedi dach mynd allan. So, mae hynna pwynt mewn o lasio. Dach chi dal yn gael ysgol? Ie, mae hynna rhyw bonkers. Diolch yn fawr plantos. Oh, cute. Right then, amser Wynne Evans nawr. Mae Wynne Evans yn disgrifio sych a gwlyb. Sych, dry, gwlyb, wet. Ffwr a ti i'r cwt propio, Mr Evans. Sych. Gwlyb. Ble mae dŵr? Sych. Gwlyb. O, Wynne, Rhan, oedd yn lyb socian. Bless him. Good. Iawn. Egwyl fach rwan? Ie, amser I go. Ti eisiau paned? Neu by Ti am wneud paned i fi? Ti eisiau? A Beth ti moyn? cacen? A cacen. Oh, you've been baking, have you? Ti yn special, ie. Pobi? Ie. Ie, dewch nôl ar ôl yr egwyl ac mi fydd Nancy'n dangos i ni sut i wneud cacen garamel. Is this gin?